Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf laqkhaq zawr caer nya. Aqjeq mirnae aernar, muiqdui dui-eu arnan aryamq aqduimaf-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-awr nae haeq nymr sawq khawf tiqpov, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw-awr nae tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf lar ma. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 11 mae. Aqduimaf tiqkhaeq maqtaq ni yagaq luf-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar-aq, muiq-eu yawr pov-eu yawsanr ma. Yawr deuq-eu gharduq ngar shirdan peuq ma. Tiqpov par gui ma de. Ngar-aq, muiq-eu yawr pov-eu yawsanr ma. Yawr deuq-eu gharduq ngar shirdan peuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv heulof-aer taqtaq-euq ma. Garkawv kawv ma. Yeqsur-aq, muiq-eu yawr pov-eu yawsanr mae. Yeqsur-aq, muiq-eu yawr pov-eu yawsanr mae laer garkawv kawv ma heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawr pov-eu yawsanr laer aer ngae tiqjawr, yawr pov yawsanr-euq gar-aq aqjeq ta. Arlawq, yawr pov yawsanr-euq gar-aq aqjeq ta. Sanqpaq Yeqsur aqyawf heugar aertaq-euq, ngar-aq, yawr pov-eu yawsanr ma jeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawr pov yawsanr pyeuf-eu mirnae, iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq yawr yawrmaf pyeuf-eu ma lawq. Dawrmanr-iq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq yawr yawrmaf deuq-eu gharduq aqyawf aqjeq janrnaeq ta laer aernar, Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq-euq, yawr deuq-eu gharduq ngar shirdan peuq ma laer aertaq-euq mae. Heu-aq, aqduimaf-anr geur-eu mirnae maqngeur-a. Aqduimaf-anr geur-eu mirnae, shirdan peuq paq-aer ghae-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqduimaf-euq gharduq aqyawf shirdan peuq-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq iqbax gharduq, aqyawf lafyaq khoertav aqyawf-euq ghawrmawr aqduimaf-euq gharduq lawrnaeq laf-euq mae laer aqduimaf-anr siqlar-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq mirshaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf tiqpov aqnav heulof-aer sharnoeq-awr nae yawdaef daef nya mir-a. Aqjox-aer sharnoeq-awr nae aqjox-aer daef nga laer nar, ngar-aq, Miqyaer-anr maqghoe khawf yawdaef daefnya ma laer noeqnya mir-a. Ngar-aq, Miqyaer-anr maqghoe khawf yawdaef daefnya ma laer noeq mir-a lawq. Tiqpov aqnav, ngar-aq, yawqjeq yawqnavluf-anr siqnya ma, yawqjeq yawqnavluf-anr hawteq hawlanr nae ngar daefnya ma laer heulof-aer khawf noeqnya mir-a. Ngar-aq, Miqyaer-anr maqloq laer khawfni noeq-awr nae daefnya mir-a. Aerkhawfni, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr byacaevni bimawr naeqlaf mae. Aqduimaf-aq, Miqyaer-anr loq mae. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr loq-eu taef-aer maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr maqghoe nar-aq, aqduimaf yawdaef maqdaef nya. Teumirnae, yawryaq deuq, yawr yawrmaf deuq, yawr bo yawsanr-anr loq-eu lof-aer durni, iqnan aqdui Kalizaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr loq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-aq yawr bo yawsanr pyeuf-eu mirnae, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu lafkhoer, aqduimaf-anr ngaeqghae bosav naeqlaf-awr, aqduimaf-anr hawteq hawpir naeqlaf taef-a. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-anr loq-eu mae. Yawqnan yawqnavluf yawr yawrmaf deuq yawr bo yawsanr loq-eu lof-aer, iqnan aqdui yawqghaq yawqnavluf khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr loq-eu mae. Aqduimaf yawdaef daef-eu lafkhoer, aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq yawr bo yawsanr heughaq aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 12 lafkhoer ngar maqgui. Aerkhawfni garkawv khoer lafkhoer aqjox nga nar, yawr 100 mawr jawrgar 1 mawr byov-ir ngae tiqjawr, 99 mawr khoer byaerdzae yaf-awr nae 1 mawr khoer povkhof laf-ir-eu laer aertaq-euq garkawv mawrlar mae. Hawsher, yawr bo yawsanr heughaq yawr yawrmaf-anr gaqdui dui gar mawrlar-euq mae. Heulof-aer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-aq, huiqdui dui-eu, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 17 lafkhoer heulof-aer boftaq-eu gar mawrlar-eu mae aerlawq. Khoerlof-aer durni, iqbax noeqpov noeqpar-eu maqloq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq 99 ghaq navmaqtser, iqbax noeqpov noeqpar-eu iqbaxzaq tiq ghaq-anr mq khoertav laqkhaq caer dzaeq taef-a laer, nawmaf-anr ngar aer-euq ma laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf heulof-aer noeqtaq-eu loq duidui-eu mae. Aqjeq aqjox-aer ya noeqtaq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf yawrbo yawsanr pyeuf-eu mirnae, yawrbo yawsanr heughaq aqyawf-euq zawrzawr maf lafkhoer jawrluf-eu yawryaq yawqmawr yawqnavluf-anr siqnya lof-aer, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr ghae siqnya mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqjeq pyeufluf-eu, aqjeq ghaeluf-eu, aqjeq garkawv pyeufluf dawqtawvluf aqyawf siqnya jir-eu mirnae, aqduimaf-anr aqyawf cawba naeq nya mae. Iqnan, nawq-eu daefzir lafkhoer aqgeu jeq shaqluf-eu nya, aqgeu jeq noeqshaq luf-eu nya, aqgeu jeq pyeufluf-eu nya, aqgeu jeq ghaeluf-eu nya dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer siqnya-eu mirnae, aqyawf-anr dzawr gaq naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer cawqcawq taf mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr hawsav mawf-eu mae, nawq-anr bosav mawf-eu mae. Aqyawf jawr paw ghoflar nya mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-aq nawq-anr gaqdui dui-eu mirnae mae, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer durni, aqduimaf-anr muir-eu tsawrhaq deuq de, aqduimaf-anr lavcawv-eu gharduq sanrluf-eu mae laer mawrlar-euq mae. Yawryawrmaf deuq-anr kawfsaef-eu gharduq haiq-eu yawsanr deuq sanrluf-eu lof-aer iqnan aqduimaf-anr lavcawv-eu gharduq naef saqdaq aqduimaf-euq dawqpae, aqduimaf-anr murjur jur-awr aqduimaf-anr lavcawv lar-eu laer lofluf-eu mae. Maqtaeq 5 yawhuiq 7 yawzaq 15 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq gar mawrlar-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf-aq lafnyir paw hawngae yawrzaq lof-aer nanqjawv ni ghae gar dur khawf, lafkhoer paw haiq duidui-eu khaqyaer pyeuf-eu mae laer boftaq-euq mae. Iqnan aqdui mirtsaq-euq siq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr yawkhav khav-aer yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lafnyir paw hawngae-aq yawrzaq lof-aer dur khawf, lafkhoer paw-aq khaqyaer, arlawq, kawfsaef lar-eu gharduq, lavcawv lar-eu gharduq, aqduimaf yawryaq deuq-aq yawkhav khav-aer yayanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, maershuir shuir-eu gar tawvler-eu yawawq nar, aqduimaf-anr lavcawv lar nya-eu, arlawq, ghaq baq-eu mirnae, ghaq byaev-eu mirnae, yawbyaev mirnae, yawnanq mirnae, yawryaq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar nya, lavcawv lar nya, kawfsaef lar nya mae. Teumirnae yawryaq deuq-aq, yawbo yawsanr-euq tersar-anr yawkhav khav-aer ya narhaq mae. Yawbo-eu tersar-anr yawkhav khav-aer ya narhaq tsovtaq mae. Nuideuq-eu tersar-anr maqnarhaq ni, yawbo yawsanr-euq tersar-anr taef-aer ya narhaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf heulof-aer janrnya mae. Sanqpaq Miqyaer nae maeqtaq-euq tsovtaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr aqduimaf haw-awr nae, dzawgeuf-awr nae, yawqnan yawqnavluf yawdaef yadaef-eu mae. Heulof-aer maqjanr le laer ngeur nar, aqduimaf-anr muirlar-eu, aqduimaf-anr lavcawv lar-eu haiq-eu maqmuiq-eu yawsanr deuq aqduimaf-euq dawqpae lar-awr nae, aqduimaf-anr lavcawv lar nya mae. Mirtsaq-euq siq khoertav, arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq mae de laer aer-awr nae maeqtaq-euq ghawqmya jeq ghawqmya gar jav mae. Narhaq ngae tiqjawr-aq yawmuiq-eu mae. Aerkhawf ni, aqduimaf maqsiq maqdur-aer jawr ngae tiqjawr, aqduimaf-anr garma sheuqbanq lar nya mae. Aqduimaf maqyan nar, teumirnae yawkhav khav-aer yan lafkhoer aqdui yawdaef yadaef-eu mae. Miqyaer-euq yawryaq deuq, aqduimaf lof-aer ghae deuq, Miqyaer-euq dawq-anr taef-aer narhaq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Teu taef-aer maqngeur ni, aqduimaf-anr hawsav luf-eu yawbo yawsanr heughaq, aqduimaf-anr muiqdui dui-eu jawrduq jawryar bifnaeq laf-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf-anr bidzaq bidawr-eu gharduq, aqduimaf-anr ir-eu lar-eu garma dawqtawvluf-anr sheuqmaeq naeqlaf nya mae laer heulof-aer mawrlar-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, 23 pov byan jaceuq-eu sanqbof yawzaq 2 hawr 3 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nymrjawf ni ghae-eu gharduq-anr aqyawf ngaq-anr bi yuflaf-awr, nuisar za-eu lawrbaq dawqpae aqyawf ngaq-anr sheuqghae mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli aqyawf ngaq-anr sheuqghae naeqlaf mae. Ngeur mae. Muiq-eu yawr-eu bo yawsanr heughaq, aqduimaf-anr muiq-eu garma deuq nymrjawf ni ghae-eu gharduq-anr aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae. Aqduimaf-anr bi yuf bi jawr bidzaq bidawr-eu gharduq aqyawf laeqhmq lavsav naeqlaf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer nae sheuqghae-eu garma heu-aq, yawmuiq khawfjav, tiqpov-aq nar yawshaq khawfjav mae. Tiqpov-aq nar, yawshaq-eu jeq khawfni keuvle nya mae. Aerkhawf, ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, Arnavni shaq-eu khawf ngir, Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf naeq-aer canluf mae. Aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq muiqdui dui-eu yawbo yawsanr pyeuf-eu mirnae mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf aqyawf-euq yawrzaq deuq pyeuf-eu lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan aqduimaf caw tae kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae aqduimaf yawqnan yawqnavluf jawr nae aqyawf aqduimaf-anr bisheuqghae kar-eu laer nymrshawq nymr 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 laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, Yeqsur-aq muiq-eu yawbo yawsanr mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zaluf.